Karbi kali ma Tuliram Ronghang. Good morning, everyone. Kadokave aphanta pini adap akeme akardom nangpajirlo. Pini laso a-video kopi pusi neli nanglitum aphan nangkevanpi nangkok ma pu alamthe ke paderde pin pen nanglitum aphan ne than pachinipo. Pini neli adap akeme akardom along nanglitum aphan mate a-video nangkevanpi nangkok alamthe abangke klardak pen neli nangpachinipo. Kheroni Phelangpi mate Tovar Klongphli arong eviction ji pu CM kachechak. Jongsi eviction thekthedet pen, eviction thekthedet te neliphan hele penang a babo pu alangli angho pen kaningje alangli do. Kedamtang ahut PGR VGR aphan kachesong dam Diphu rongsopi along dharna along areng keso ahut alangli CM kaningje lapen Amarsing Tisso ta kaningje. Laso alam chetenedet ma? Jongsi nangli jongsi eviction thekthe pulote neliphan 10 days an neliphan CM arpu nangpinon. Lapen kalite MP arpu nangpinon. Alangli kachipu alamthe ta do ke. DC, MLA anta nerideng si do pu mati di. Angton ta alangli reng si do te pilo ante alangli Kheroni along, hadak Sarthe Phangcho along le eviction thekchot ta eviction ji ma? Nangli along, nangli jongsi Kheroni Klongphli along jongsi nangli eviction lo pulote nelitum ta arjap ni, nelitum ta nangdodunji ke. Te nangli angho pen kaningje tang alam konatlo chevar chor ke? Tumi asonson Diphu along areng keso ke komat ajoinelo pulote, chu kachingtip heat ke komat ajoinelo pulote CM kechokche ajoinelo. Lasi nang CM chothekthelo pulote che-withdraw non lapen neliphan 10 days an apor pinon, neli eviction thekthedet pute neli men ta sonje ding hi kali, neli laso channel hoi pen mate neli YouTube bara hin seta neli ningje daklo. Lasi tumi alanglitum chu kachingtip mate ning duk o, lasi nanglitum aphan sapso ve tame neli a-video. Lama, Karbi atum non anta kamatha. Tangka mo apa dilo? Lasi bir tangka bir. Tuliram Ronghang komat kai barbar si karjap lo. Methang methang aphan. Tuliram Ronghang pini council ahoi kangni komat barbar lo. Pavir lap lo na, methang methang. Karbi kali ma Tuliram Ronghang. Lasi nanglitum a-video ta theklonglo ke. Lasi ko-anlo alanglitum kachesong dam, heat dam. Bang ta therak memeji anta alanglitum therak redetlo. Kachiru heat do. Ning honduk de ma nanglitum ta la video theklonglo ke. Lasi komatlo pute CM kechokche ajoine. Nangli Karbi Anglong ke nelitum nangpathelo mate cherai thekji mene pu alam, longle ke nangkam kelo, longle ke matusi nangkamji, longle ke nangkam kelo. Nangli so mate nangli su aphan ajoine si ilitum kamatha, nangli ta halaso ajoine si matha kang nangpo. Lasi paderde pin pen nangli Kheroni mate Phelangpi Tovar Klongphli along prapjin pen nangli eviction serak non, nelitum nangcherapdunji. Jongsi neli mo pen ta ningjelo, non ta ningje thupo. Nangli jongsi eviction thekthelo pute neliphan 10 days apor nangpinon. 10 days an apor nangpinon neli eviction po, neliphan CM arpu nangpinon. DC, police anta neli rideng si dopo mati di, ne eviction po. Lasi so guys, pini a-video ke la-an cholo lapen kechokche mate keledamde dokok pulote neliphan diya tha lapen comments along nanglitum nangpakengpo pusi neli ning chethelo lapen jongsi video lang mesen pute share tha, like, comment mo hadak le chingki chetha nang, la-an vetlo.